na kero kende kare bali banene bane baro inchegendo mwiswe biranya ono rero litukuria rengeri nene gai anturago ne likoro kwa litukuria ryo mutago okabere bweke gusi omutago is a ritual, the rites of passage, initiation. Twarokeira abana abayenga abangi nabagori bano bara twarusire simbole amatera ali agoterwe ngakiya ya bene ryoka esiriagera abana abakoreki baba kunyora naende twaba ekieri arika ibone ngakiri yaye bone ekoera arika ne ruocha gitinga neye nekiare diribaro geto mwako urio igo urio etete mwako urio era pwechiri bwibere na 23 ekina kiare kiabo mbia mono twagokire kobaga yandi ntekega ndire gusiegima eriaga tumenye umugusi nabwate chingenjo cyale cyabakoro na nento nyolete na ntoramo mbia ewe ekorese myaka tyakebe kyorokerari ese gusiye itonsi ngima abagusiye sababeta no rembali baga karensi ku cyamaiko no rembali baga kara ali guchimuna ali guchisemo chinde bali bokoro tibonsi montegererete tubwate kusiye andonsi sorabe no ba ali chinda rucyosiyemo no ba ali rungu senyera tubwate kusiye ito eliaga toinyo na ntumwa muzi na hende ntumenyete kemire gitu nabo kirega na hende paka kayendere boyiko abana ko bakire iburu abantu nambarushye simbole nabakambarushye simbole yoko yuri abana abeke oriyekiga ekiari arika ekiare kyo mwaka kiri wibere na 23 kiarete muisonga kiare ikene kiare in other words is a generation of another people we have given birth to bagokina ekinege songo nakwana kweke gusingena twaretire mu kiaro nde ogocha gukina aimo kichingako chingencho cheito intumwanya getinge buno mugusi eke kiabeire nyantura golero egentekia gekworo kyoborai bwabono no bwabosio ekiagara ekero bwatengako omanyete nokonyetumia nengencho yunero ekorenda oboiri nere ekorenda omonto nere ekimwanya bantu ekena kitwacha twatwarire ekiare kiarokwa ekiare kiarika ekiare negesangio abagisangio bagokorekanireke negento kiare ngo asomo gusi na nna kitoberete kitore igo twagokigwe ase chingencho ne chingako cheito chia mwanya getinge iki kiabeira buna togenderete iga omogambi Steve, this is wonderful chacha, this is wonderful yani eke negento kiaretiro oboirani obuya obomanyi obuya oboitangare ase oborai mboranguru ko nangaina ni morayona kerenga asa abantu baye kiare neri nani namaete kiago chigo chimotwaria naende twamanya kuborana ka kinyambinchu otanyara kulina mote tokwanyara chintoberanse tobwatige singoroko naki namba batoli buya mono ncherieta no mwalimu bino nyambane ngotoka sengako yeke gusi kia minto gusi director culture Kisii County buya mchali sionchweli ogati musire nyamari kuroba ngoma yo mugusi ngoma turi kubuga bosa ngoma goroje kubuga lingana ndiro lero buna twacha kirie kiare kia Steve Arika kuru mwichuni omwichuni ale na bare omuguche mwichuni na omwabo bono togoteba iga abana aba buna twabarukia igana ndi twabusiri nyomba twabaire gwasia ng'ombe na bantu basara ronsanga nunchabo na kero linkero na mugayani asemechi yabo lingane lito tebe twasinga libebo